Bonjou Lagwadloup, bonjou Lendépandans, Marigalant, zò byen? Sen-Marten, zò byen? Sen-Bartèlmi, zò byen? Ében, Lésent, é byen évidaman, Tè-dè-Ba, Tè-dè-Wo. An ka pansé kè tout biten ka ay pou le mieux. Sa ka fè on ti moman nou pa vwè, sé té élèksyon, en, tan élèksyon fini. É la, nou ka rèvin avè Makanal, Mizik Kari Kilti. An ka raplé zòt, sé émisyon a zòt, en, é paskè san zòt é san lézartis, en, pa ni émisyon-lasa. É byen si, san Kanal 10 osi, pa ni émisyon-lasa. Alò, an ka pwofité, mwen voyé on gran kenbé rèd pou Meili, sé on jenn ki, donk sé anivèsè a'y jòdla, é ki té pran on plézi a envité mwen, mé an ka swété on bon anivèsè a lantèn, piskè an pa té pé alé pa rapò a obligasyon kè nou ni, en, adan pwogram a émisyon-lasa. É donk, aprémidi-la, nou kay rèsèvwa on mèt a mannyòk, mé a pa on dèmi, sé on gran, gran mèt a mannyòk menm, piskè fò kriyé on chat on chat, fò kriyé on chyen on chyen, é on mèt a mannyòk, fò kriyé, fò sa, é fò aprann di kè la sé on mèt a mannyòk. Alò, nou ka rèsèvwa aprémidi-la Joël Nankin. Alò, mwen anvi di Joël Nankin, lè on moun di non-lasa, lè on moun di Joël Nankin, an prèskè ni lè santiman kè sé on non ki ka senbolizé onlo biten an Gwadloup. É on non ki pa ka pasé inapèsi, sé on non kè yo ka rètwouvé toupatou, yo ka rètwouvé'y anba laplas a marché, yo ka rètwouvé'y dans les plus grands festivals de la planète, en, é nou ké ni lokazyon dè palé dè tousa osi adan on moman. Nou ka rètwouvé'y osi adan on ansèyman, adan on transmisyon de savoir, de savoir-faire, paskè onlo moun pa té sav kè mèt a mannyòk-lasa, Joël Nankin, té ansèyan. Éfèktivman, i débité ansèyan, en, ka transmèt lé ti Gwadloupéyèn, lé ti Gwadloupéyen, des savoirs et savoir-faire autour de tout ce qui concerne la peinture et les surfaces picturales et autres. É sa ka senbolizé osi on angajman, sa ka senbolizé on konba, on lit, é lè moun ka lité, an prèskè ni lenprésyon kè moun pa jen fin lité dan lavi. Joël Nankin, byenvini, bonswa, ki nouvèl a'w? Byen bonswa. Alò, byen kontan ou rèsèvwa mwen, byen kontan envitasyon a'w. É sé on plézi, sé on lonnè pou mwen d'èt la. An tout éta dè kòz, alò, Joël Nankin, artis, pent plastisyen gwadloupéyen, é osi l'un des membres fondateurs du groupe mythique musical Akiyo, en. É fò nou sav osi kè angajman Joël, angajman militan a'y pou lendépandans dè la Gwadloup pwokiré'y kèlkè ti débwa, mé débwa, kon ou té ka di, pa ni konba, pa ni angajman, pa ni konba san risk, pa ni angajman si ou pa ka rivé, on moman doné an vi a'w, dè pozisyoné'w adan on biten. Alò, Joël Nankin, i pasé dé moman, kon ou té ka di, dézagréyab, dè 83 a 89, en, paskè pou lidé a nonm-la, pou lèspri kè i té ka véyikilé, pou vizyon a libèté kè i té ni, é kè i tini adan posti a'y, é dè péryòd-lasa, ébyen, finalman, lalwa fransé, nou ké di sa konsa, é pèmèt yo dè arété nonm-lasa, é dè konsidéré, ében, kè i pa té dwèt révandiké dignité, i pa té dwèt révandiké pèsonalité, i pa té dwèt révandiké on sèten nonb dè valè kè li, antan kè Gwadloupéyen, ka véyikilé é toujou véyikilé. Dayè, i ka èspliké nou sa osi adan tout tablo, tout penti kè i fè, é sé an sans-lasa kè i ka di'w kè, dayè, sa pòté on biten, paskè tout sé lanné prizon-la, sa pòté on biten, piskè dè la prizon, i aprann jistèman a kiltivé, a dévlopé d'autres sens, en, é i envèsti dan la penti, i envèsti dan la penti, é jòdi jou kè konba i ka kontinyé toujou otou dè la penti. Joël Nankin, mwen éséyé pòté on ti présizyon pa rapò a pèsonalité kè vou ka dégajé, dè sa kè vou ou yé, an pétèt pa di tout biten-la, mé kòm ou la, mé ou vin osi pou nou palé é pou nou èspliké onlo biten kè Gwadloupéyen pa sav konsènan tout pakou a Joël Nankin. Èskè ou té swété rajouté jis on ti biten, pétèt pa rapò a sa kè an di? Non, ben non, pa anvi rajouté ayen. Ou sav, mwen, ou sav, kon an ka di souvan, sé on sèl moun. Donk, tou sa k'an ka fè, tou sa k'an fè, dépi k'an ni lakonésans, tout ka jwenn, en. Donk, ki sé penti, ki sé mizik, ki sé Akiyo, ki sé Konkèt, ki sé tout sé moun-la k'an kotwayé la. Ou sav, lavi ka fèt, sé on siksésyon dè rankont. É lè ou jenn, lè ou ni 17 an, ou ni 15, 16 an, la ou koumansé fòmé, ou ka rankontré moun. É sé sa an ka di souvan, sé kè rankontré dé moun asi chimen an mwen, ki fè kè an mèt mwen si ray gran bonnè. Épi an pran sans a péyi-la osi gran bonnè. Donk, sé tou sa, pou mwen, sé sa ki enpòtan, en, sé lé moun k'an jwenn, ki ban fòs-la, ki fè an konprann bonnè, kwa. É kòm an sé on moun ki viséralman ataché a péyi an mwen, mé sirtou, pa sèlman péyi an mwen, mé an ni adan mwen on kèt dè jistis. A pa sèlman pou Lagwadloup, en, kon an ka di souvan, pou mwen, lenjistis sé on biten k'an pé pa sipòté. É sé pou sa k'an sé on antikolonyalis, en, avan tout biten. Paskè sa adan mwen, an pa ni èsplikasyon a sa, sa adan mwen. Ou sé on imanis, an fèt. An sé on imanis, wi. Si yo ka kriyé sa konsa, an pou lòm, an pou limen, an pou kè yo rèspèkté nonm. Épi vwala, sé sa. Alò, an té ka di kè ou sé on artis rèkoni an Gwadloup, mé osi a lentènasyonal. Paskè an réyalité, lè an ka gadé dé ti rèchèch kè an fè a nivo a vou, an ka konstaté kè o nivo dé zèkspozisyon, kè sa swa endividyèl ou kolèktif, en, é sa laj, é sa èksésivman gran, an ka vwè dè 96, a lépòk, en, nou ka fè on ti rétwospèktiv si sa. 96, en, ou té Fanm Bitasyon, en, sété Maison de la Culture à Montréal. Wi. Alò, sa, sé kèkchoz. Sété osi Habitation, le mode d'huis, Saint-François en Guadeloupe. Sétadi, sa kè ou té fè Montréal la, ou fè an Gwadloup apré? Wi, sétadi kè lè ou ni on èkspozisyon, souvan, ou ka fè'y tounen. É donk, mé èkspozisyon-la, le mode d'huis, sété, an té ka travay avè on galri. É sé galri-la ki té rèsponsab èkspozisyon a moman-lasa. Donk, sa pa vin dè mwen menm, sé té kontak galri, pa vré? Sé galri-la ki ka fè kè ou ka èkspozé sèten koté é ki fè kè, bon, èkspozé osi Montréal par la suite. Wi, alò sa, sété on èkspozisyon. Nou an 96, adan èkspozisyon-lasa. Mé dan lé èkspozisyon kolèktiv, sa ka rèmonté bokou, bokou, bokou pli lwen. Sa ka rèmonté a 92, en, lé prèmyé èkspozisyon kolèktiv ou fè, é jiska 2020, 21 dayè, en, é paskè résaman ankò, té ni dòt biten ki fèt. Mé an ka vwè, pa ègzanp, dè 92 a 96, en, Festival intercaribéen d'arts plastiques, Indigo, Fort Fleuri de Pégouzi, et cetera. Ka ou té ka pwopozé an moman-lasa? Ou sav, penti, sé kon tout aprannman kè ou ka fè dan lar, sé ni on moman ou ka koumansé, épi piti a piti, ou ka pran fòs, ou ka fè, ou ka aprann on tèknik, ou ka aprann onlo tèknik. É lè ou ka métrizé tèknik, ou ka mété an sèvis on lidé, ou ka mété an sèvis a, é mwen, sé tèl ka mwen, a kòz an mwen. Paskè lè mwen an sòti lajòl, an té ni chans dè té rankontré dé kanmarad ayisyen. An kanmarad ayisyen, donk té tini a lépòk Rolph Sambalé, ki té on frè pou mwen, té tini Philippe Dodard, té tini Tiga, dé moun k'an jwenn par la suite, é avè sé moun-lasa, an travay. É lè ou ka travay konsa, ou ka kréyé sa dé zékòl, ou ka fè ékòl avè sé moun-lasa. Donk, an té ni chans dè pwofité bonnè dè èkspéryans a onlo gran nonm ki té ja fè chimen. Sa ki fè kè an gannyé onlo tan si sa. Donk, lé tèknik, an vin aprann lé tèknik piti a piti. Dayè, onlo moun, onlo movèz lang té ka di kè an té on kopis, paskè a lépòk, an té ka travay avè Ayisyen, donk sé té penti kon Ayisyen. Mé la, si ou vlé, ou pa ka enki vin pent di jou o landèmen. Donk, ou ka fòmé'w. É an pa wont di sa, an aprann ora dé gran nonm. É piti a piti, lè an koumansé métrizé tèknik, la aprézan an koumansé mèt tèknik-la an sèvis a pwòp vwa an mwen, a pawòl an mwen. É sa, sé travay ki ka fè kè ou ka jistèman fè chimen, ki ka fè ou ka twouvé on ékriti, ou ka twouvé on mannyè pou vou èksprimé'w. Konprann? Sé on pé sa. Alò, dè 2003, 2004, 2005, an ka vwè État d'urgence. Sé on èkspo endividyèl kè ou té fè o Centre Rémy Soutaz, isi menm, an péyi a'w. É poukwa État d'urgence, an fèt, tit-lasa? A épòk-lasa, an ka kwè té ni on séri dè grèv isi, é sé sa ki té ka motivé mwen a fè èkspozisyon-lasa. Mé an ka toujou twouvé kè nou toujou adan éta d'urgence an Gwadloup, en, sétadi kè nou adan on péyi kolonizé, é nou adan on péyi kè nou pa toujou métrizé tout les tenants et les aboutissants. Donk, sa ki fè kè nou toujou, pou mwen pèsonèlman, toujou adan on éta d'urgence, en. É apati moman kè ou adan on péyi ou menm ou pa mèt a kaz a'w, ou pa mèt a divini a timoun a'w, sé kè, pou mwen, sé l'état d'urgence, kwa. Alò, ou té ka di an 2005, par contre, le plus difficile pour être humain est d'être chaque jour un homme. Pa ni nonm an Gwadloup? Le plus difficile pour l'être humain, c'est d'être chaque jour un homme. Ouais. Wi, non, pa di kè pa ni nonm an Gwadloup. Mé nonm-lasa, si ou vlé, kon yo ka di an fransé, jugulé. Nonm-lasa, sé konmsi yo ka mèt bwa si mòdan-la, kwa. Fò pa kè ou ay pi lwen ki sa yo ka ba'w pou alé. Mé i fo di osi kè nou sòti dan on istwa. An ké di'w, talè-la ou ka palé dè mwen antan kè ansényan. É pandan tout vi ansényan an mwen, ni on biten k'an toujou fòsé mwen a fè, sé aprann ti Gwadloupéyen kè zòt sé Gwadloupéyen. Paskè lékòl adan on sosyété, sé lékòl-la ki ka fè'w, ki ka fòmé'w, ki ka ba'w baz-la o dépa, ki ka di'w kè ou sé on moun, ou ka viv on koté, ou ni on kilti, ou ni on istwa, ou ni on tè. É lè ou pa ni sa adan lékòl-la, ou ka kon moun dékostonbré, ou kon moun ki ka manké on biten. É donk, an ka pansé kè lang gwadloupéyen-la, sé sa ki rivé nou onlo. Mé sé vré kè piti a piti, avè entènèt, avè tout sa ki tini, avè rankontré dòt moun osi, nou ka rann nou kont jòdijou kè nou, Gwadloupéyen, nou kon tout moun. Sé pa kon an 46 où nou té sòti an bitasyon é kè, bon, ében, nou té oblijé ay linivèsité, ay lékòl, et cetera. Jòdijou, le savoir à portée à tout moun. Donk, sa ki fè kè jòdijou, Gwadloupéyen ka lévé tèt, épi nou ka mèt tèt an nou a wotè a tèt a tout moun. Sé sa ki entérésan é ki enpòtan. É pou mwen ki artis osi, le fait de rankontré onlo moun, pou mwen sé kredo mwen sa, en. Sétadi dè pòté lakonfyans a sé jenn-la. Fò di yo kè nou sé dé moun kon tout moun, nou ni laposibilité dè fè dé biten kon tout moun. A pa paskè nou adan on péyi ki sou dominasyon a dòt moun ki fè kè nou pa moun. Okontrè, fò zòt pran plas an péyi a zòt, fò zòt pran plas, fò zòt di sa ki yé, kwa. Sé konsa. É lè ou ka di sa, a pa kè ou kont pon moun, en, mé ou pou. Sé sa an vé di, kwa. Alò, an ka pran labal o bon, pran plas, sa vé di kè ou ka konstaté kè Gwadloupéyen ka pèd pyé an péyi-la? Mé si nou jenné pyé, nou pa jenné pyé an péyi-la, en, sé toujou, lè ou ka gadé byen Lagwadloup an kèlke tan, Lagwadloup chanjé onlo, chanjé, an pé ké di menm pa chanjé, mé Lagwadloup, si ou vlé, jòdijou, nou ka plis vwè'y, kon yo ka di, avè plis d'acuité an fransé. Sétadi kè avan, nou pa té ka, ou sav, an 67, sé apati dè 67 kè Gwadloupéyen koumansé pozé lakèsyon, ki moun i yé, i sé on Gwadloupéyen, en. Sé 67. Apré masak a 67. Egzaktéman, avèk le Gong. Sé la Gwadloupéyen koumansé pozé, yo ka di nou sé Gwadloupéyen, é yo koumansé révandiké on antité gwadloupéyèn, on idantité gwadloupéyèn. É apati dè sa, Gwadloupéyen jòdijou, tout Gwadloupéyen sav byen kè yo Gwadloupéyen. É donk sa ka réprézanté on biten pou nou. Ou konprann? Bon. Alò, nou ka rivé an 2009, en, paskè nou ka fè on ti rétwospektif, kon di'w. Ou té an èkspéryans a New York, a Harlem. Wè. Sé té kwa, Casa Flera, sé té kwa? Sé té on èkspozisyon, wi, sé té on èkspozisyon. Ki moun ki té adan sa? Sé té on èkspozisyon endividyèl, mé ki jan sa jéré èkspozisyon-lasa, an fèt? Ében, ni on moun kè an ké rann omaj, sé Christian Georges. Vwala. Sé Christian Georges ki, a lépòk, ki té ka fè on fèstival a New York. Sé té on fèstival gwadloupéyen. É donk, i té envité mwen a èkspozé. Mé sé vré kè an té fè on trè bèl èkspozisyon a la Galerie de Flera, a Harlem. É sé on trè, trè, trè bèl souvni pou mwen, paskè an té rankontré dé moun entérésan. É sa té ban mwen osi kouraj, ban fòs osi pou travay an mwen, paskè ou sav, lè ou adan péyi-a, ou ka travay, ou ni règa a dé moun ki alantou a'w. Mé lè ou ni règa a dòt moun a lèkstèryè, ou ka tandans a tann on biten, sa ka ankourajé'w a kontinyé. Ou ka tann autre chose. É éfèktivman, é èkspozisyon-lasa pou mwen té trè enpòtan, sé té on gran èkspozisyon. Nou ka voyé on pou Christian Georges, wi, kenbé fò ba Christian. É nou ka di kontinyé travay-la i ka fè la, paskè sé i prézidan a Syndipro, en. Wi, sé sa. Mé ou sav, penti, ou sav, nou adan on mond an Gwadloup ki trè difisil, en. Paskè pa kwè kè lé biten osi senp ki sa, osi fasil ki sa. Déja, lé pent menm, sé dé moun ki ni dé égo konsa, é sé un peu chacun pour soi osi, ou sav, tala ka halé tay, tala ka halé tala, mé bon, sé domaj, en, pou péyi an nou. Mé ou ka di sé on fòm dè dézékilib? Pa ni ékilib ditou, an pa menm palé dè dézékilib. Paskè ou té fè Arbemao, eskizé mwen. Wi, wi. Arbemao, sé té non èkspozisyon-la, sé té le déséquilibre. Sé té le déséquilibre, tit èkspozisyon-la menm. Wi, wi, èkspozisyon-la. OK. Mé sé té on èkspozisyon kè Jean-Marc Hunt té pwopozé, é i té envité mwen èkspozé, an té patisipé a èkspozisyon-lasa. Non, mé tousa pou di kè sé pa évidan, en. Ou sav, mwen, an sé on pent jòdijou, paskè an té tenas, en, paskè an kenbé, en. Paskè lè an koumansé fè penti isi, fò di'w kè lé biten pa fasil an péyi an nou. Paskè nou, Gwadloupéyen, nou pa fasil avè nou menm osi. Nou pa janti avè nou menm défwa. Pa vré? Sa lyé a kwa, sa, selon vous? Èskè ni motif ka fè kè nou pa janti avè nou menm? Non, nou toujou si bitasyon. Pou on pati adan nou, nou toujou si bitasyon. Sétadi kè Gwadloupéyen, sa trè difisil. Sa pli fasil pou on Gwadloupéyen dè ba on étranjé valè ki dè pwòp frè a'y valè. É sé tou lé jou ou ka vwè sa. Bon, mé mwen, sa an vé di, poukwa an ka di sa ? Sé paskè mwen, an ka fè mwen le devwa, trè sensèman é trè enbleman, dè édé tout jenn, tout moun ki pé vin travay avè mwen, yo tout pé di'w sa, an ka éséyé ralé yo monté, ba yo fòs-la, ou konprann, paskè mwen, an pran anpil, an pran kou. Pou mwen té rivé a fè penti mwen jiska jòdla, an pran kou anba lang a onlo, onlo moun, onlo pent, onlo moun ki pa té vlé vwè. Paskè lè ou antré adan on milyé, lè ou antré adan on milyé, atann, lè ou antré adan on milyé konsa, sé on milyé entèlektyèl, mé milyé a penti. É lè ou rivé otodidak kon mwen, sa ka déranjé on pakèt moun. Donk, si ou vlé, bon, an pé di kè si an té adan on lòt péyi, pétèt vwa mwen té pétèt pli fasil. Mé isi, nou ni difikilté-lasa avè nou menm, nou Gwadloupéyen avè nou menm. Sé sa an vé di. Voilà. Mé ka ou anvi di sé moun-lasa ? Non, mé an pa ni ayen a di, sé nou a fè travay-la avè lé jenn, ba lé jenn on lòt lèspri. Sétadi kè fò pou Gwadloupéyen konprann kè an penti, pa ègzanp, si on Gwadloupéyen pasé, fò ni dé, fò ni twa, fò ni kat. Ou konprann ? Sé pa lè on moun ki fè ta'y tousèl akoté kè sa ké mennen péyi-la pon koté. Amwen kè sé a tit endividyèl kè ou ka éséyé fè zafè, ou ka vin, mé an ka kwè kè penti, lakilti an prensip, sé on ékla pou tout péyi-la. Fò kè sa ka réjayi si tout péyi-la. É non pa on biten trè, trè pèsonèl, trè, vwala. Éfèktivman, ni on satisfaksyon pèsonèl paskè ou travay pou sa. Mé ou pa ka travay pou ou. Sé sa biten-la. Alò, mwen anvi di'w Sonny Rupert. Ah. Sa, an té ni chans an vi an mwen. Sé sa an té ka di'w dè rankontré dé gran nonm, dé gran moun, gran bonnè ki ban mwen sans a péyi-la, en. É Sonny, an ka sonjé, an té ka jwé avè Guy Conquête a Jabrun. Sonny té ka vin Jabrun. É sa ki pétèt antann mwen avè Sonny Rupert, sé kè sé té on entèlektyèl, mé sé té on entèlektyèl an sèvis a péyizan. Sé sa ki té èkstraòdinè. Paskè lè ou té vwè'y a Jabrun, ou pa té sav sé té on entèlektyèl, paskè i té kont tout sé péyizan-la ki té la la. Mé sé té on nonm ki té ni on vizyon a péyi-la. Sé té on nonm ki pa té ka sipòté enjistis. Donk sé tou sa an di'w ki fòmé mwen, sé o kontak a tout sé moun-lasa, a tout sé réflèksyon-lasa ki fè kè mwen menm pran chimen-lasa. Sé pou sa kè ou té ba èkspozisyon-la non Lèspri ? Lèspri Sonny Rupert. Wi. Lèspri Sonny Rupert, paskè an té fè èkspozisyon, sa té entérésan paskè sé on èkspozisyon kè an té fè an 13 lyé diféran. I té éklaté. Paskè Sonny pa on moun ki té ka kontanté'y d'èt entèlektyèl an biwo a'y, an lékòl a'y, mé i té kay jistèman si bitasyon, i té kay jwenn péyizan. É sé pou sa kè èkspozisyon-lasa an fè'y adan 13 lyé diféran an menm tan. Donk sé pou sa kè an té ba'y Lèspri Sonny Rupert, épi an té nouri osi travay an mwen dè réflèksyon a Sonny Rupert. Alò, nou ka rivé an 2011, en, 27 mé. Ou sòti fè alizyon a 27 mé, an dizan kè sé la kè Gwadloupéyen pran konsyans kè yo Gwadloupéyen, sé la i koumansé di, je suis Guadeloupéen. Mé wi, paskè on Léta menm, ou pa mitrayé pèp a'w konsa, en. Pa ni pon Éta, sòf lé Zéta totalitè ki ka mitrayé pwòp pèp a yo. Mé lè ou vwè kè ou ka vwè larmé ka mitrayé'w, la ou ka pozé'w kèsyon. É mwen, an té ni 12 an a épòk-lasa. É an pé ké jen oubliyé sa. An té ka rèsté Lasénisman, é an ka sonjé byen, an té ka tann bri a bal, an té ka tann fizi ka pété, an té ka tann moun ka kouri dèyè blan, an té ka tann, an viv sa, an té ka rèsté Bwasa a lépòk. Donk sé dé biten ka maké'w, sé biten ki ka fè'w. Sa nouri osi pétèt pozisyon a'w, pozisyon... Pozisyon politik an mwen ? Politik a'w. A ben wi, wi, ou sav, mwen, an lévé adan on katyé popilè avè on manman ki té fanm dè ménaj avè sis timoun, en. An pa lévé avè la petite cuillère en or an bouch an mwen, en. Ou konprann, manman mwen trimé pou nou, pou té mennen nou, en. Donk, an pa on patriyòt ki jis on vi dè lèspri, en. An sé on moun ki sòti adan on milyé, adan on matris, ou konprann sa an vé di'w, é ki fè'y, ki fòjé'y, é ki, vwala, sé sa. An pa on moun ki aprann an liv a èt on patriyòt, en. An sé on patriyòt dépi lè an fèt Lasénisman. Adan milyé a fanmi an mwen, adan milyé a mizè, adan milyé a, sé la an sòti. Vwala. Donk, ou sé on nonm dè kilti, piskè ou entérésé'w a Sonny, mé ou entérésé'w osi a Édouard Glissant. Wi. É ou ni lokazyon rankontré Édouard Glissant ? Wi, an ni lokazyon rankontré Édouard Glissant, épi, an ké di dènyé fwa an rankontré'y, non, anfèt. Dènyé fwa an té... Ou té échanjé ? Non, non, nou pa échanjé, mé dènyé fwa, sé a mò a'y, an té adan finéray a'y, é an Matinik, an té monté adan finéray avè Ernest Pépin, avè on sèten nonb dè Gwadloupéyen, nou té rann li omaj. Mé, odèla dè sa, ou ka vwè tout sé otè-lasa, sé dé moun ki ékléré mwen é ki nouri travay an mwen osi, entèlektyèlman. Ou ki sé Glissant, ki sé Césaire, ki sé Fanon. Fanon, sé yonn kè an enmé patikilièman. Mé sé vré kè lè ou sé on nonm de kilti é kè ou ka entérésé-w, jistèman, a dé moun ki ka sanm vou osi, paskè lè ou ka chwazi dé zotè, et cetera, sé dé moun, le pli souvan, ki ka kléré-w, ki ka sanm vou. Ki ka pèmèt vou mennen konba-a. Ki ka pèmèt vou konprann mié lé pwoblématik osi. Konprann mié lé pwoblématik. Voilà, voilà. Alò, ou rivé, an fèt, an 2011 a Montréal. Donk, alò, sé on péyi a fwadi, ki jan ou viv moman-lasa ? Ében, bon, ou sav, bon, an té ja ay an prèmié, avan sa, Montréal, pèsonèlman, an té ja ay la, donk an pa té sipri pa fwadi-la. Mé sa ki fè mwen plézi menm, sé dè rankontré gran kominoté gwadloupéyèn-la, paskè an pa té sav té tini tousa Gwadloupéyen a Montréal. É lè an rivé, lè té ni on vènisaj èkspozision, é lè an rivé, jistèman, té ni Kassav ki té ka jwé osi. Té tini kèlkè moun a Kassav ki té la. É lè an rivé an sal-la, lieu d'exposition-la, an konprann kè an té lari fré bo, en, paskè pou Gwadloupéyen an jwenn la. Lari fré bo, a pa ni plis Gwadloupéyen lari fré bo. Lari, en ? Non, an di'w lari fré bo, sa vé di konsantrasion a moun-la. Sa senbolik. Konsantrasion a moun-la. Sa senbolik. An sé moun Lapwent, alò, ka pran référans, an konnèt. Wi, bien sûr. Mé alò, sa vé di kè ou ja vwayajé onlo otou de la, pa rapò a métié-a. Wi, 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 wi. An ni chans dè vwayajé onlo. Bon, non sèlman dè mwen menm, mé an ka vwayajé anpil. An ni lokazion dè envité pa mal d'invitasion pou èkspozé. Voilà, donk, Alò, nou kay toutalè du côté de la pub, mé avan nou ay la, an ni on kèstion kè mwen anvi pozé'w. É an ka pansé kè kèstion-lasa ka entérésé osi lé téléspektatè. I dwèt ka di, mé non, biten misié pou mandé nan ken, vréman, en. Alò, Joël, ki vizion, jòdi jou, au 21e siècle, en 2021, ki vizion politik, sosial é kiltirèl a Joël Nankin ? Ou pa oblijé réponn tout, tout suit, piskè nou kay fè on ti touné koté la pub, é lè nou rètouné du côté de la pub, ou ké ban nou répons-la, ka ba'w tan bien pozé, pou bien sav ka ou kay di a popilasion-an, paskè yo ka gadé'w, é an sav kè sa ka fè onlo, onlo, onlo moun plézi, piskè nou fè on ti, an ké di on ti pub, en, an dizan kè jòdla nou ka rèsèvwa Nankin. É anvan onlo moun réyaji. Onlo moun réyaji, é yo di yo pé ké raté émision-lasa paskè yo bizwen konnèt Joël Nankin tibwen plis an pwofondè. Pou sèten ki ka di, wè, mé sé, alò, ni yonn ki di, wi, mé sé le monsieur qui dessine sur le t-shirt a piétonne-la, et cetera. Bon, a ben, sé réponn, mé anfèt, éfèktivman, é an sav Lègzagòn ka gadé onlo osi, paskè té ni onlo réaksion dè moun ki dan Lègzagòn, notaman, ka pwofité mwen voyé on ti koukou ba Odile, ki rèkonnèt li, en, ki osi anba la, é ki sav osi kè jòdla té ka rèsèvwa'w, é ki touvé sa trè, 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 trè agréyab. An ka fè on ti pwopozision, jis avan nou alé du côté de la pub, an kay fè zòt dékouvè ritm a gwoka. Poukwa an ka di sa ? Paskè senpleman, nou ni on mèt a mannyòk, Didier Juste, ki fè on ti vidéo é ki ka jwé lé sèt ritm a gwoka la. É donk, pou gouvèn a zòt, nou ké rajouté on ti biten adan émision-lasa disi dimanch pwochen é lé pwochen dimanch, en, nou ké fè on ti aprantisaj, é nou ké kriyé sa la virgule de Mac-Canal. Sétadi, Didier Juste ké vin si plato-la, avè tanbou-la, é i ké fè sèten ritm, zòt ké a kaz a zòt, zòt ké òganizé zòt pou fè sé ritm-la an menm tan, é avè tout pédagoji é lèsplikasion kè i ké ba zòt, sé pou zòt bien konprann kè tout Gwadloupéyen é tout dòt moun ki Gwadloupéyen pé é an mézi dè jwé ritm a gwoka, piskè non sèlman sé tan nou, mé fò nou osi ni on travay pédagojik dè mannyè pou kè chak Gwadloupéyèn, Gwadloupéyen rivé a fè lé sèt ritm a mizik-lasa, ki sé mizik an nou ki pa ta pon dòt moun. Alò, toutswit, nou kay dékouvè ti vidéo-lasa ki ka diré menm pa 40 sègonn, é nou kay du côté de la pub pou rèvin avè mèt a mannyòk Joël Nankin. Kaladja. Woulé. pa t jan bèl. Lé wòz. Menndé. Graj. Tounblak. Ében vwala, sé lé sèt ritm a gwoka pwopozé pa Didier Juste. An ka raplé zòt, dimanch pwochen, zòt ké ni a pran tanbou a zòt, si zòt ni on tanbou. É dayè pou yonn, an ka pansé kè tout Gwadloupéyen an Gwadloup dwèt ni on tanbou a kaz a'y. Sa, an toujou di sa, an pa sav, jòdla yo ka palé dè fizyoné lé enstitisyon, mé mwen, an ka di jòdla ofisyèlman, an ka adrésé mwen o enstitisyon. Sé té ké on bon biten kè yo twouvé on mwayen pou pòté on fòs pou kè chak Gwadloupéyen rivé a ni on tanbou a kaz a yo, paskè tanbou-la sé on arm, é sé arm kiltirèl a péyi Gwadloup. Donk, nou ka pati di koté dè la pub é nou ka rèvin toutswit avè Mèt a Mannyòk, Joël Nanquin. A toutswit. Ében, mi nou, apré ti pòz-lasa, en, piskè kon on zanmi té ka di a lépòk, dayè ki té si menm plato-lasa, télévizyon pa ka maché san piblisité. Zòt konnèt ki moun, an ka pwofité mwen voyé on gran kenbé rèd ba Ibo, piskè sé té fraz a'y, sé té li, en. É nou ka rèvin avè envité an nou, Mèt a Mannyòk, Joël Nanquin, ki aprémidi-la avè nou é ki ka èspliké enpé pakou a'y, sa i ka fè, sa i pa fè. Mé antan k'artis ki ni on vizyon osi, ki ni on vizyon dè lavi an li menm, é ki ja, kon té ka di, ja pasé pa mal dè ti péripési, mé ki, par le passé, mé tou sa byen dèyè do a'y, é an ka pansé kè i ka fè onè, jistèman, a la Gwadloup, artis-lasa. Sé on pent plastisyen, kon i té ka di, pétèt o dépa i té otodidak, mé i aprann, i grandi, é jòdi jou, a ben, sé vrèman on mèt a mannyòk, paskè zòt ka vwè pandan entèvansyon a'y osi, tout sé tablo-la, tou sa ki ka défilé. Épi, sé on moun, kon té ka di talè-la, ki vwayajé onlo, ki rivé a réprézanté la Gwadloup dans le monde, en, paskè i boujé onlo, i fè onlo péyi, i pasé onlo koté. É tou chak fwa i pasé on koté, a ben, i té ni on grann fyèté dè di kè je suis guadeloupéen, en, é kon li menm té ka di, sèlon vizyon a'y dépi mé 67, sé moman-lasa Gwadloupéyen aprann é koumansé di kè yo Gwadloupéyen. É vwala. É sé an sans-lasa kè nou ka rèvin avè mòso fèy-la, Mèt a Mannyòk Joël Nanquin. Ében, é kijan sa ka yé, Joël, jiska prézan? Bien, ça va, très bien. Sa gou a'w? Ça va, bien. Ça va? Bon, dakò. Alò, an té ka pozé on kèsyon, mé sa an ka sonjé pandan ou ka palé la, sé kè nou té zanmi lékòl osi, nou, mwen avè'w. Oh, alò, pa té oblijé di sa kanmenm. Tou sa té adan. Wi, wi, wi. Wi, tou sa té adan. É an plis, sé kè nou ansényé adan menm établisman-la osi. Adan menm établisman-la, an menm lanné-la, lè nou koumansé travay. A Kapèstè, wi. Wè, wè, ni dé similitid défwa dan lavi, ka fè kè sa konsa, épi bon, vwala. Alò, on kèsyon an té ka pozé'w talè-la, jis avan piblisité, an té ka di'w, ki vizyon, alò, tini twa volè. Wi. Donk, éséyé réponn an twa faz, en. Ki vizyon sosyal a'w, ki vizyon politik a'w, mé sirtou osi, ki vizyon kiltirèl a'w. Sa, nou ka rézèvé sa pou répons a kèsyon-la. Dènyé pwen-la, vizyon kiltirèl la. Prèmyé biten an té vlé pozé'w, ki vizyon sosyal é ki vizyon politik a'w jòdi jou, dépi, piskè ou koumansé évré ni dépi an 83, kon té ka di, avan 83. É paskè, an fèt, Sé sa yo ka kriyé défwa, ou sé on jenn bib ouvèt. Piske ni tèlman péripési, tèlman zafè ki ja fèt, é ni tèlman kontribisyon ke vou menm ou ja pòté, kon ou té ka di, é pétèt onlo moun pa sav ke misyé-la ki zòt ka vwè an télévizyon-la la, ében, sé ki a lorijin a gwoup-lasa, sé gwoup mitik yo ka kriyé Akiyo. Ah, sé l'un des moun. L'un des moun, wi, l'un des moun, piske sé frangin a'w ki té bay non-la Akiyo. Patrick, wè. Patrick. É an ka pwofité mwen voyé on kenbé rèd ba Riach, pou Jacques-Marie Basse, ba tout lé kanmarad, les piliers. Vwala, é byen dòt, an ka oubliyé, é pétèt sèten non. Alò, an sav ke ou ni on ti mésaj a lansé. Kon ou vlé, swa ou ka lansé ti mésaj-la. Non, sé pa on mésaj, sé ke ou pozé mwen on kèsyon talè-la, é an té ba'w pwennvi an mwen si sa, sé asi lakilti, asi kèsyon-la ou pozé mwen avan piblisité-la. Wi, wi, wi. É sa k'an ka di, sé ke lakilti adan péyi an nou pé ké pé ni dévlopman, ni sosyal, ni politik, si yo pa ka kenn kont de lakilti. Lakilti, pou mwen, sé on pilyé. Dakò? É menm lòm gwadloupéyen, nou pé ké jen pé èt byen avè nou menm si nou pa ba lakilti tout plas a'y an péyi-la. Paske lakilti, sé pa sèlman sa ke nou twouvé, sa ke yo lésé ban nou, mé sé sa osi nou ka kréyé chak jou. Oké? É donk, an sans-lasa, sé sa an té vlé di, sé ke fò yo kenn kont, lè an di yo, fò ke lé moun ki ni an chaj politik kiltirèl kenn kont dè enpòtans a kilti-lasa, enpòtans a sosyal-la, enpòtans a lakilti dan le sosyal. Ou konprann sa an vlé di? Sa, bon, sa pétèt difisil pou mwen. Tout sé biten-lasa lyé. Tout sa lyé, sé sa an vlé di. Sétadi ke lòm gwadloupéyen pé ké pé épanouyi si toutfwa yo pa mèt, vwala, vwala, lakilti douvan. O sèvis, si pèp-la menm pa mété yo natirèlman o sèvis a lakilti, pé pa ni épanouisman. Mé fò ba'y lé mwayen osi, sétadi ke fò ke ni lé mwayen. Sé pou sa ke an pozé'w kèsyon-la, ki vizyon a'w? Paske sé on kèsyon ki an twa volé, vizyon sosyal-la, é vizyon politik-la, é vizyon kiltirèl-la, outre mesure, sétadi vizyon kiltirèl-la ke ou ni jòdi jou pa rapò a rèkil ke ou pran dépi nanni-nannan. Mé sa ka ramné mwen a pozé on kèsyon, fè on ti parantèz si on biten. Ka ou ka pansé di Memorial Act? Alò, le Memorial Act, alò, trè bon. An trè byen kontan ke ou ka pozé an kèsyon-la, paske sé jou-lasa yo ka palé onlo dè Memorial Act, dépi ke tini pwoblèm avè, an ka voyé on bon fòs ba'y dayè, Laurel Arinson, oké? Mé, alò, déja, fò an di'w ke Memorial Act la, li menm, mwen menm, an ay la on sèl fwa, é dépi sa an po janmen mèt pyé an mwen adan. Paske an pa dakò avè politik-la ki adan'y la, sétadi avè èkspozisyon pèmanant-la ki la la. An pa ditou dakò avè sa. Fason ke yo ka montré nou istwa an nou, fason ke yo ka ansényé timoun gwadloupéyen istwa nou, an pa ditou dakò avè sa. Dakò? Mé, bon, sa sé pou mwen, en, pèsonèlman. Mé sa ki ka pasé la, sé dènyé tan-la avè Laurel Arinson, an ka voyé on bon fòs ba'y dayè, paske sa ka montré nou ankò on fwa ke nou pa sa enmé nou. Lè nou tini dé moun adan dé pòs isi ki tini dé valè, ki sé dé moun ki konpétan, an ka kwè sa ka kozé pwoblèm. É sé sa an ka di talè-la, pandan tout pakou an mwen, mwen menm, an pran bon kou si tèt avè on sèten nonb dè moun, en. É donk, fò ke Gwadloupéyen rivé a konprann ke, ében, olyé ke sé lòt-la ki vini an péyi an nou, paske souvan lè lòt-la vini, nou pa ka okipé nou dè'y, i ka fè sa i vlé, i wòz, i bèl. Mé lè sé dé zanfan péyi-la ki an péyi-la, fò nou aranjé nou pou nou antann nou, anfèt. Sé sa an té vlé di. Paske lé enstitisyon ka pasé, lézòm ka pasé, mé lé enstitisyon ka rèsté. Donk, an té enmé ke tini on lòt règa si kilti isi, on lòt règa si la politik kiltirèl isi an Gwadloup. Oké? Paske souvantfwa, lè lézòm politik, pou yo, la politik, sé twòp, lakilti, sé twòp on faire-valoir. Ou konprann? Lakilti té dwèt an sèvis a pèp-la é non an sèvis a lé politik. Ou konprann sa an vlé di? Sé sa k'an vlé di, asi Memorial Act la. É an ka di madanm-la kenbé rèd, paske an pa konnèt li pèsonèlman, mé an suiv sa ki pasé, an adéré, si ou vlé, a pétisyon-la ke yo fè pou soutyenn li. É an ka di ke sé domaj ke on jenn Gwadloupéyèn ki tini konpétans, épi nou pa rivé a gadé yo, kwa. Ki ni on sipè CV. On sipè CV. Wi, wi, on vré CV, sé on sipè CV. É an tout éta dè kòz, pou ay an sans-sa, wè, Man Laurel Arinson, pwobableman ki vin adan émisyon-lasa yonn dè sé jou-la. Sa té byen dè ba'y lapawòl, sa té byen. Wi, wi, fò ba'y lapawòl, é sa, nou ja pwopozé sa, é sé li. Lè i paré, sa ké fèt. Non, anfen, dè mannyè global, mwen, Memorial Act, an po jen ay la. Wè, wè. Paskè an pa dakò avè politik-la o dépa ki la. Si jistèman i té rivé pou té chanjé lé choz, pou té éséyé ba sa on lòt figi. On lòt dimansion. Vwala, sé sa. Mé sinon, jan i té yé la, an pa twouvé plas an mwen adan. Paskè pa ni plas pou larézistans. Ou ni lenprésion kè Memorial Act la sé on biten kè yo mèt la pou nou pléré si nou menm. Pou nou viktimizé nou, pou nou pléré, konmsi pa té ni rézistan isi. Wè, é mwen, an sé on rézistan. An ka santi kè lè an ka Memorial Act, si an Memorial Act, an ka trayi lé rézistan. Wè. Paskè ni rézistan ki fè kè nou libéré nou. Wè. Ou konprann sa an vé di? É yo pa ni plas a yo la. Donk, lè ou ka rantré adan Memorial Act la, ou ka maché anlè zansèt a'w, non, ni dé biten ki pou mwen ki pa kay avè san an mwen. Wè, wè, wè. Wè, non. Sétadi, fò, olié dè konstwi, nou ni lenprésion dè... Non, mé nou ka manti pou nou menm, paskè nou ni on istwa ki sé istwa nou, otan rèd ki rèd k'an yé, mé fò di vérité a istwa-la, ni on vérité istorik. Wè, sétadi, ou ka pansé kè fò té ni osi pétèt dé tras a mé 67 an Memorial Act la-sa. An pa sav, an pa istorien, mé omwen déja asi èkspozision. Non, mé an ka palé asi èkspozision menm, é ki adan sa kè ou ka vwè, sa kè ou ka rèsanti. Gadé, ou té di la an vwayajé, éfèktivman, an vwayajé, pa ègzanp, dans les pays de l'Est, ou an vwè on sèten nonb dè koté ki té trè rèd, dé mémoryal, et cetera. Ou ka rantré adan mémoryal-lasa, èskè lè ou ka sòti an mémoryal-lasa, ou ni on biten ki ka pasé andidan a'w? An pa kwè. Ou ka rantré an mémoryal-lasa, ou ka sòti an dansan, an chantan. Non. On mémoryal, sé on koté kanmenm sa ka pòté on réflèksion, ou ni on réflèksion asi sa ki pasé. Istwa nou té vrèman two térib pou kè ou ka rantré adan Memorial Act, ki sé on biten d'amizman, non, mwen sa pa, pou mwen, a pa on mémoryal. Alò, sa ka pousé mwen a pozé on kèstion-lasa, a kan on Gwadloup rèsponsab, anfèt? Ében, lé Gwadloupéyen ki dakò pou sa, ki paré pou sa. Mé an ka kwè kè a pa fòt a Gwadloupéyen an swa. An pa ka èskizé pon moun. Mé kon an té ka di'w talè-la, kè si ou adan on péyi où yo pa ka ansényé'w vou sa ou yé, é kè ou pa pran konsyans dè sa ou yé, sé nòmal kè nou adan pwoblèm nou adan la, pwoblèm dè pèsòn, pwoblèm d'individialité, et cetera. Sé toutafè nòmal, sé on chèminman nòmal. Sé jòdi jou kè nou ka koumansé avèk lé zartis, avèk moun ki ka réfléchi, ékléré nou, sòti adan ténèb-lasa. Mé si ou vlé, sa toutafè nòmal sa ka rivé nou la. Paskè yo mentyenn nou adan linyorans. É lè ou ka mentyenn on pèp adan linyorans, sé méyè fason pou kè ni anba dominasion osi. Sé sa. Alò, èskè pétèt rèsponsabilité-lasa, sé osi lé 70 % d'abstansion an dènyé élèksion-la ki fèt la? Mwen ka kwè sa mérité analizé pa lé politològ, mé sa an vé di, sé kè lè ou ka gadé a ki biten politik ka sèvi adan on koloni kon tan nou, adan on dépatman kolonizé kon tan nou, ou ka konprann kè, éfèktivman, moun-la ka fui lapolitik. Lè ou ka tann toultan kè moun mi an ègzamen, lè ou ka tann toultan kè moun ni pwoblèm a dlo, moun ni pwoblèm a sa, kè politik pa ka réglé lé vré pwoblèm a péyi-la, sé nòmal kè moun-la dékourajé yo. Sa ou ka, sé ot, kwa. Sé nòmal kè moun-la dékourajé yo. Paskè yo ni lenprésion kè politik-la pa ka réglé pwoblèm a yo. Donk, sé toutafè nòmal. Mé an pa ka pèd fwa, en. Paskè lé pati politik, anfèt, té dwèt ka politizé moun. É lè ou ka gadé adan péyi an nou, moun-la pa politizé. Moun-la kay voté jiska prézan pou entèl. Moun-la pa kay voté paskè entèl ké ni on pwogram, ké fè sa, ké fè sa. Sé sa, ni on kilti politik isi kè yo ka antrétyenn ki fè kè moun-la, ében, moun-la alantou a méri, moun-la alantou a lé enstitision pou yo bwè manjé, ka ou ka fè ban mwen. Sé tout. Wè, ou ka di chak fwa, Donk, piti a piti, sa ka chanjé paskè moun-la koumansé pozé yo lé vré kèstion. Alò, kijan Joël Nanquin ka vwè lajénès jòdi an Gwadloup? Mé an trè fyè dè jénès-la, kontrèman a sa moun pé pansé, an trè fyè dè jénès-la paskè nou ni on jénès aktyèlman ki ka pozé kèstion, on jénès ki kiltivé. É sé pou sa k'an ka fè toujou lè rapò ant 46 lè nou sòti an bitasion é jòdi jou. Sé vré kè lajénès pa toujou twouvé lé sipò, lé soutyen pou kè yo épanwi an péyi a yo. Mé lè ou ka gadé byen kalité a jénès-la jòdi jou, sé timoun-la vrèman yo fò, yo bon, adan tout domèn, tout nouvo domèn ki tini aktyèlman, entènèt, et cetera, ou ka santi kè timoun an nou, yo à l'heure du monde. É sé sa ki entérésan. Paskè fò pa kè nou pansé kè nou ké fèmé nou enki si nou menm, en. Nou ké gran enki lè nou ké si nou, mé nou ké ouvè nou osi o mond. É kè timoun an nou ka pòté byen, kwa. Alò, an ni pou abitid dè di adan émisyon-lasa kè nou fò. É lè an ka di sa, ou pé di sa fò, wi, an ka di nou fò. É yo ka di, sèten moun an ka jwenn apré émisyon, an ka di, wè, mé poukwa ou ka di nou fò? An ka di paskè an ka santi kè ni on biten ki ka fèt an Gwadloup, ki ka boujé, é jis otou dé jenn, byen kè sèten jenn ka di, wè, zò pa fè ayen pou nou, mé an ka di, mé atann, Non, mé si nou poko disparèt antan kè pèp, sé kè nou fò, en. Paskè tout é fè pou nou disparèt, en. Gadé, alò, ou ka ban mwen lokazyon dè di on biten. Nou ka palé dè péyi, dè sosyal é tousa. Ou sav, fò di sé jenn-la osi, lé moun ki dan lakilti, moun ki adan gwoka, moun ki adan tout kalité manifèstasyon, sé dé konba kè nou mennen pou nou té gannyé sé konba-lasa. Si gwoka ka jwé toupatou jòdla, ni lékòl a gwoka toupatou, pa kwè kè sé enki fèt konsa. Gwoka té sansiré, lé préfé é konpanyi té ka sansiré gwoka. Menm Lapwent. Laradyo té ka sansiré gwoka. Menm Lapwent, polis minisipal té ka vin fè moun arété jwé gwoka. Absoliman. Donk, lè ou ka gadé jòdi jou, moun ka valorizé manjé a péyi-la, tout sé biten-lasa. Sé dé konba kè Gwadloupéyen mennen, é sé dé rézistans. Alò, fò pa kwè kè, bon, ében, tout biten té fasil, ayen pa fasil. Mé nou toujou goumé pou kanmenm, pou nou pa disparèt. É fò kè moun sav sa. Wi. Alò, l'ANG, l'Alliance Nationale Guadeloupe, avèk le nou, wi, piskè nou ka palé dè nou, ki règa ou anlè sa? Mé an té pwòch dè nou. An té pwòch dè nou, dayè. Mé sé nou, anfèt. An té ni twa timoun. Mé sa kè an trè kontan dè sa, sé kè an touvé kè sa élévé déba-la o nivo politik. Sa fè kè moun pozé yo lé vré kèsyon. Ègzistans a pèp gwadloupéyen, ègzistans a tè Gwadloup, ègzistans a jénès Gwadloup. Aprézan, tout moun ka palé dè jénès, tout moun bizwen di fò jénès rantré travay, et cetera. Mé sa sé dé kèsyònman kè nou pòté. Asi tè a Gwadloup, lè ou ka gadé byen, nenpòt Fransé ka sòti nenpòt koté, i vin rivé, épi i ka dépozé valiz a'y, épi i ka jwi péyi-la. Mé sa sé on kèsyònman osi kè nou pòté osi, é kè tout moun ka di, mé tout moun pè di. Tout moun ka pansé, mé tout moun pè di. Jòdi jou, fò nou byen konsyan dè sa. Tout tan an ka di, adan péyi an nou, on milyadè pé achté tout péyi-la. On sèl. É nou ka touvé nou asi on bitasyon. Alò, si nou pa fè atansyon a tibwen, ti mòso tè-la nou tini la, ou nenpòt ki moun kanni vin, kanni achté jòdla ou landèmen, achté tè an péyi-la, nou ké étranjé an péyi an nou. É mwen ka touvé kè nou lévé, pòté on kèsyon. Dayè, sé pa menm kèsyon a nou sèlman, sa ka dépasé nou, paskè dépi kè nou koumansé milité, ni 30 an, nou ka di menm biten-la. Ou konprann? Donk, si ou vlé, nou sé émanasyon a tou sa, tout lé patriyòt, tout lé moun avan ki réfléchi asi péyi-la, kon moun ka réfléchi asi péyi a yo, paskè sé pa... C'est la transmission par rapport à la nouvelle génération, sé on nouvèl fason. Ou sav sa an enmen avè yo osi, sé jenn-la, sé kè nou, lè nou té ka milité, nou té pli marsyal, nou té pli adan on ton pli, konprann? É la, an ka touvé kè yo ka di an tout dékontraksyon, é kè sa, ou konprann sa an vlé di? Sa pli aksésib, sa pli aksésib jòdi jou. Wè. Nou, pétèt, nou té tibwen pli rèd, pli marsyal, pli adan dé ton trè fèm, lè nou ka palé dè péyi-la. Mé la, jòdi jou, yo ka palé dè mannyè dékonplèksé. Trè, trè dékonplèksé. Wè. Alò, jòdi jou, jistèman, Joël Nanquin, quelles sont les grandes priorités pour le visionnaire, paskè mwen ka konsidéré kè ou sé on vizyonè pa rapò a travay-la kè ou ka fè la, ke sa soit au niveau pozisyònman kiltirèl, artistik é sosyal la, é ki vizyon kè ou ni jòdla pou la Gwadloup? Déja, sa kè an té enmé déja, vizyon-an kè an tini la, sé kè ou pé pa rèsté adan on péyi si pa tini on pwojé. É an ni lenprésyon kè la Gwadloup pa ni pwojé. Sé konmsi nou asi on kal a koko asi dlo, épi la dlo-la mennen nou, la kouran-la mennen nou, sé la nou kay. Mwen, sa an té swété, sé kè tini on véritab pwojé gwadloupéyen. Paskè lé zòganizasyon politik, lélèksyon sòti pasé la, mé sa an pa ka twouvé adan sé lé pati ki an plas, sé ki idéyal politik a yo. O nou kay? Sé sa ki enpòtan. Ola nou kay? Èskè on Gwadloupéyen pé di mwen, a mwayen tèm, a lon tèm ou a kou tèm, ola Gwadloup kay? Nou pa sav. Nou kon asi on bato ki ka divagé konsa, épi au jour le jour. Non, an ka di souvan, sé pa pou biten. Mé lé moun ki ka mennen péyi-la jòdla, an ni lenprésyon kè yo ka mennen, yo ka jéré bitasyon-la. Mé yo pa ka ba la Gwadloup on dirèksyon. Ou konprann? Sé sa pwoblèm mwen. Èskè lé moun ki ka mennen péyi-la, jistèman, yo ni kapasité é on sèten otonomi, vwa on sèten pouvwa pou désidé? Non, sé kouraj ki pa ni. Sé kouraj ki pa ni. Paskè lè ou ka gadé byen, tout lé zòm politik isi, yo tout ka pran machen adan dé pati fransé. Lè ou di mwen konsa kè ou tini dé dépité, sé dé moun, yo MoDem, yo En Marche, yo sesi. Kijan ou vlé kè entérè a Gwadloupéyen pasé avan? Yo sav trè byen kè nou adan on koloni. Enpòtans a on koloni, sé d'être en service à métropole-la, entre guillemets. Konprann? Donk, é avantaj an nou, an nou Gwadloupéyen, pa avantaj a Fransé, a gouvènman fransé. Fò byen konprann sa. Pa ni bon koloni é mové koloni, ni koloni, pwen bar. Apati di moman ke ou anba dominasyon a dòt moun, ou sé on koloni. É lè ou sé on koloni, pawòl a'w ka vin apré pawòl a lòt-la. Alò, sa an ka mandé lézòm politik isi, sé dè ni on kouraj politik. On kouraj dè di ke nou sé on péyi. Menm si zòt bay non dépatman, nou sé on péyi avè on kilti, avè on tè, avè on, ou konprann sa an vé di? On dèstiné ki pa dèstiné a la Frans. Lè sèten ka palé dè lil, lil, Mé non, sa sé biten touristik sa. Ou ka, mwen ka palé dè péyi an mwen kòm lil, notre île, mon île. Non, sé on péyi. Paske, gadé sa, on nasyon sé ki biten? On nasyon, sé on kilti, sé on tè, sé on istwa. Sé on lang osi. Sé on lang, sé on lang, oké. Istwa an mwen, istwa an nou, pa istwa fransé. Moun pé di mwen sa yo vlé. Istwa a Gwadloupéyen pa istwa a fransé. Sa trè antagonis. Dakò? Dayè, ou vwè sa dènyèman avè Napoléon, avè prézidan-la, kouman i té anbarasé. Ki moun i chwazi? I chwazi Napoléon, en. Oké? Avè déboulonnman a sèten stati osi. Ben, mé ou ka vwè kontradiksyon-la jòdi jou. Jòdi jou, tout moun ka rann yo kont dè kontradiksyon-la. É lè ou ka di sa, a pa ke ou kont fransé. Sé sa ke fò Gwadloupéyen konprann. A pa ke ou kont pon moun lè ou ka di sa. Mé ou pou lavérité, lavérité, sé pa vérité-la yo ka ban nou la. Ou konprann? Donk, fò nou, on sèten moman, nou, Gwadloupéyen, sé pozé lé vré kèsyon. An pa kont ke nou ni dé rapò avè Lafrans, paske nou, dépi omwen 3 syèk, 4 syèk, nou ni dé rapò avè Lafrans. Mé jòdi jou, i fo ke lé rapò klarifyé. É non pa dé rapò dè soumisyon, paske nou toujou adan on rapò dè soumisyon. Lé méyè zanmi kantin, sé dé méyè zanmi fransé, en. Ou konprann sa an vé di'w? An pa kont pèp fransé, mé an pou ke yo rèspèkté Gwadloupéyen antan ke istwa, antan ke pèp, antan ke kilti, antan ke tou sa nou yé. Lè ou ka gadé la kominoté fransèz ki an Gwadloup la, yo apa, ou pa vwè yo, en. Ou ka vwè yo enki lè ni grèv a dlo, paske bisin a yo pa ni dlo. Sé enki la ou ka tann yo. Sinon, ou pé jen di ni on kominoté fransèz isi. Dakò? Donk, fò nou sav ka nou ka di. Lè ou ka di sa, a pa ke ou rasis, a pa ke ou kont pon moun. Sé pa sa. Sé ke toupatou, moun ka pwotéjé ta yo, moun ka pwotéjé timoun a yo, ka pwotéjé tè a yo, ka pwotéjé divini a yo. É sinon, si nou pa fè sa, nou ké disparèt. Vwala. Alò, ka rété nou... La, ou vwè, ou chofé mwen paske... Wi, non, mé sé trè byen, sé trè byen. Sé biten-lasa, pa... Non, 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 mé sé trè byen paske objèktif-la, ou sav, sé dè rèsèvwa on artis, ou sé on artis, kon té ka di, pou onlo moun, Joël Nanquin, ce n'est pas n'importe qui, sé on Gwadloupéyen angajé, envèsti adan on kòz kiltirèl. Non, an sé on Gwadloupéyen, kon nenpòt ki Gwadloupéyen. Wi, non, non, mé an sé on Gwadloupéyen, kon nenpòt ki Gwadloupéyen. Sòf ke sé, bon, an byen kontan ou ka di sa ou ka di, dakò. Mé a pa mwen ka di, an ka di sa yo ka voyé. Mwen, an pa ka pran mwen plis ki pon dòt moun. Sa an ka di, non, an pa ka pran mwen pou plis ki pon dòt moun. Sa an ka di, sé ke an toujou ni lachans dè réfléchi. É sé sa ki enpòtan. Fò nou ka réfléchi asi nou menm. Nou pé pa ka aksèpté ke nou sé dé nonm adan on péyi é ke nou transparan, nou la, kòmsi moun ka fè sa yo vlé avè nou. An pé pa aksèpté sa. An pé ké jen aksèpté sa. Nou ka rivé an bout a jaden Étienne, adan émisyon-la, mé sa ke mwen anvi di'w, Joël, Gwadloupéyen kouté'w jòdla, kon pwobableman yo pa té jen ni lokazyon dè kouté'w, an pa sav, mé ou pozé mwen kèsyon talè-la, atann, eskizé mwen dè koupé'w. É an té maké on ti mo asi sa ou di mwen pandan piblisité-la ki pasé. An té ka di que l'épanouissement et le développement culturel font partie intégrante du développement économique et social. Il n'y aura pas de véritable progrès ni d'avancée culturelle sans épanouissement des Guadeloupéens. Notre peuple, aujourd'hui, sait qu'il a un espace, une terre, une culture, et nous devons la faire fructifier pour les générations à venir. Sé sa an té maké pandan ou té ka di mwen sa talè-la la. A ben, sa ka fè mwen plézi, piske kèsyon mwen, kèsyon la ki té kay finalizé antretyen an nou, sé té ki aspè ou té ni, ki vizyon ou té ni sou la kilti gwadloupéyèn an règ jénéral, mé an ka kwè ke ou réponn pasyèlman. Si ou vlé rajouté on mo si sa kanmenm. Non, la culture, c'est la création. Fò nou ka kréyé. Seule la création libère l'homme. Fò nou ka kréyé. Fò nou sòti adan lé santyé bati. Ka libéré limanité menm. Wi, mé lòm, limen. Mé anplis nou adan sa nou ka viv la. Sétadi ke nou, kon an ka di, é moun pé di sa yo vlé, mé nou asi dominasyon. Nou asi on dominasyon kiltirèl. Si nou pa fè prèv dè kilti, dè kréyasyon, nou ké senjé lòt-la, nou ké imité lézòt, é nou pé ké sòti adan sa nou yé la. Pou grandi, fò ou ka kréyé. É sé kréyé toultan, toultan. À tous les niveaux. Joël Nanquin, mèsi dè patisipasyon adan émisyon-la Makandal, mizik é kilti. An ka raplé zòt kè simenn pwochèn, nou ka rèvin avè René Beauregard, ki sé on gran nonm ki ka pòté onlo mannèv osi, ka kréyé onlo. É ka dwèt apé mandé zòt pran prékosyon si wout. Woté pyé a zòt si aksélératè-la, paskè zòt ja vwè, lè zòt léséyé, sa ka pwokiré lé fanmi. É sila ki alé la, ki ka monté o filao la, yo ja o filao, mé sé sila ka rété la ki ka pléré, ki an chagren, ki an penn. Donk, fè atansyon a sa, rété zen, an ka di zòt kenbé fò, pasé on bon simenn, é misyé Nankin, mèsi dè prézans a'w si plato-la. An ka èspéré kè an satisfè ékout a zòt, paskè mwen, an ni di mal a palé dè mwen menm, alò. A ben, mé objèktif-la, sé té dè fè'w palé dè'w. Ni di mal a palé dè mwen menm. Sé té dè fè'w palé dè'w. É an ka pansé kè nou réyisi atenn objèktif-lasa. Mèsi. Mèsi, épi Joël. Mèsi anpil. A on dòt moman. Mèsi tout pèp ka kouté nou. Mèsi. OK. Kenbé fò, à bientôt.